Já, komið þið sæl, nú erum við að byrja aftur með þáttinn við Fjölnir sem að var hjá okkur í fyrra og tóku smá frí og erum konni núna á stað. Nú ætlum við að heimsækja þetta einn alfrískasta og um leið svona djarfasta mann bæði hvað hestamennsku og handbalta og fleiri er að kemur til greina og kvennamaður, ég veit ekki hvað og nú förum við inn Fjölnir og tölum við hann alls svakalega. Hver er þessi maður? Hann heitir Sveinbjörn Sævar og rekur fyrirtækið hérna í Hafnarfirði, þetta er Hafnarfirði, sem heitir Silkibrenn. Ráðist á hann. Og ég hérna var að spila maður minn í galanda handbolta og hann svona, þetta bara alvöru maður sem verðum að ræða við. Kíkjum inn. Jæja. Komið sælir, herramenn. Hér grefinn, velkomin í þáttinn. Já. Nú þurfum við inn á svæðið. Nú förum við inn og nú verður tekin allt svakaleikin. All right, tíu, það sko þetta undirbóð sér vel. Hérna það. Já, kom inn. Elli býr bara sér sjálfum við. Jæja, Sveinbjörn Sævar. Það nú að hreinu að þú ert nú sennilega sá maður sem að kom einna mest á óvart á sín tíma upp í herði. Þú byrjaði að sendi hérna með ekki? Já, mjög sent. Hver var þinn svona fyrsti keppnishestur sem þú lést eitthvað að þið er kveða með? Það var Tító sem ég keppt á Kettastöðum fjöllum. Hann var Kettastöðum? Já, af Jóni og Bergi. Okay. Já, ég veit að Bergur, alveg hann að Jóni, pappanum. Og ég byrjaði á honum og keppti svolítið á honum og það var gekk svona. Já. Bóvan eins og gengur. Mm-hmm. En allt í lagi. Hei, maður rétt á þetta, þau bara ágætist keppnir þeirir með að hún var svona frekar fullar þú byrjaðir. Já, fullari, nei, ungu maður, alveg á besta aldrei. Ég veit það. Ég fékk náttúrulega að góða hesta, það náttúrulega skiptir máli þegar maður kann lítið kannski sjálfur og þá náttúrulega hjálpa hestarnir manni mjög mikið. En hvað var það sem gera það verkum að þú fótt í hesta mennsku? Ég get bara sagt þér það. Já. Það var alltaf, við áttum íbúið að húsana sem að snýri niður á hestarskverjun í Mosó. Í Mosó, já. Í Dvergholtinu. Og við alltaf á vorin og þá reyði alltaf fákur upp í, til harðar í kaffi. Já. Og ég sagði það Hjekarsveginn. Já, Hjekarsveginn. Og hérna, við sátum í gluggunum og horfðum og það var alltaf sól. Já. Og alltaf fullt af fólki. Og við, þá segir konan eitthvað svona, jæja, nú þurfum við að fara að fá okkur fjölskyldsport. Ég sagði, já, er alveg til í það og það var ákveð að fara í hestana. Ok. Og það var bara byggt heilt hús hérna, Árni Andersson og Pétur Jökull og mann ekki, og Sigurfinnur Þorsteins. Alveg. Byggðum alveg heila lengi þarna. Og þannig byrjaði ég, svo var náttúrulega keypti ég sett af hérna, eða já, einn hvítan og einn brúnan. Já. Og hestur hétt Reykur sem að kona fekk, rosalegur hestur, svakalegur hestur. Góður reyður. Já, og fallegur. Ok. En minn, þegar ég byrjaði, semst ég fekk minn að þá var hann spattar. Ok. Og þannig að það fór allt eiginlega fyrir lítið. Ok. Við erum að fella hann en svo endaði þetta náttúrulega með því að maður fekk sér hestar á hann. Svo næsta skref hér á eftir, þá var ekki farin eitt smátt sökk, munið frá Kettastöðum. Já. Hvernig var það til að þú eignaðist muna sem að mjög margir muna eftir? Já, sko, ég það vildi þannig til að hann, hérna, Sigurður, nú man ég bara ekki hversu hann er í augnablikinu. Nei, það en hann er prestur núna fyrir austan. Já. Sigurður Ragnarsson. Ok. Hann hafði farið einhver að ferð þarna austur og komi við þarna á Kettastöðum og sé þennan hest og sagði við mig Sveinbjörn, ég veit hestinnan dagar og þar með fór það á stað ég fór hann þessu, nefndi við þig hérna að fór á hérna með Hjörlefi í ferð þarna austur og skoðum hann á landsmóti nei, á fjörðsmóti og hérna þá ákvæði bara kaupa hann fekk að pröfa hann og það var svo magnað að þegar hann var búið að keppa, að þá hérna fór ég hérna allar að reyna að láta hann brokka. Blessa, ég fór allar þú úr Austurlandi og það, hann brokkaði ekki fyrir, ekki eitt einast, þá tölti yfir þetta allt saman. Já, já, já. Nefna það, ég ákast samt að kaupa hann og það var saman það ég fengi hann eftir landsmót á Hellu. Ok. Held að verið 95, þá var hann yfirlýsing sýningu með Mána. Það fylgdi í kaupunum. Já, þannig ég borgaði bara inn á hann og svo hérna borgaði restina þegar hann var afhendur. Svo mann ég það hérna, Sveinbjörn Sævar, ég kalla hann veit alltaf Sævar. Ég heiti líka Sævar, Já, ég veit það. Og hérna, svo mæturðu hérna með hann hest, mann ég eftir, þú með litla reynslu
og í alla okkar rækama þá var ég í Mosó í B-flokkjaðinga og maður þurfti að kyngja því að prentanin kom þarna bara, galvaskur reyði við okkur alla í B-flokkjaðinga í hvað mörg ár, ég bara maður ekki Nei, ekki heldur, ég var svo ég nefnilega sko, ekki þessi típa verið alltaf að skrifa niður allt sko. Ég Nei. Veit ekki um alla handbóltaleikina eða neitt sko. Nei. Ég bara fer og ég mæti og geri og svo það bara búið og svo kemur bara næsta móti sko. En ég man það bara öllum móti sem ég tók þátt í fyrir utan fyrsta móti, þá vann ég öll mótin í B-flokki Svo var eitt sem að þú gerir sem að ég gleym aldrei og ég kefti í því móti oftar en einu svona tvisvar Silki Prents mót Já, það kom til út af því að hérna, mér langaði til að búa til mót sem að væri eins konar mín í landsmót. Ok. Og það var gæðingar kefni með tölti. Já, já. Og það tókst einu sinni mjög vel. Sko, þá voru verðlaun og svona, þetta var virkilega flott gert, sko. Ég man að þetta var alveg magnað hjá þér og hvað ertu búin að náttúrulega með allir virðingu fyrir öllu? Hvað ertu búin að stýra þetta fyrirtæki Silkiprent lengi? 42 ár. Já, góðan daginn. Já, góðan daginn. Og þú ert alltaf 39? Já, en minn, þú skrítur hvað menn taka eftir þessu, með 39, sko. Síðan þegar þú búin að vinna þarna þó nokkur margar sigra og þetta var náttúrulega eftirtektar verður hestur, þá einhvern veginn ferð þú í samstarf, það einhvern veginn afturkvist þannig að þú og Trausti, hann var þá að vinna hjá Einari heitt Mjós. Já. Og ég man eftir að það verður úr að hann fer með hann úr B-flokki yfir í A-flokk. Já, það var ákveðið að hann myndi þá keppa, reyna að komast inn á landsmót í A-flokki. Við vissum reyndar ekkert hvernig það myndi fara, við vissum að það var skeið í hestinum, sko. Ég kunni bara ekkert með það að fara Nei. Og var ekkert að keppa í skeiði. Ekki rétt munum með, já, með þegar þú keftir hann var hann í A-flokki fyrir austan? Já. Ok. Já. Og hvernig gekk Trausta? Svona upp og niður, það gekk, sko skeiði var alltaf fjórtakta í honum og hérna, svo eiginlega bara, já, fer hann hann austur einhvern tímann eftir hann búin að keppa hann á Silkiprentsmótinu og er þar í einhverju, mann ekki hvað hvort það var fjórtakta eða eitthvað en þetta var hann yfirlýsingu með hérna Mána og þar hérna fer hann í einhverja keppni og hann skeiða ekki, hann var fjórtakta og hann ringir í mig hvað því að spyrna hann hvernig það er gengið og það gekk ekki nóg vel sagan eða þannig og þá sagði við hann ok, ég látti hennan hest bara í friði legði hann og hendur taumunum bara fram á eyru eitthvað og hvetta með hljóði þegar hann fer í sýningudaginn eftir yfirleitt sýningu og það skeiðar hestinu sem brennt svín ok, það kom ekki við taum eftir það leta hann alveg í friði og hann skeiðað alltaf var ekki þá sem munið að litlu verður reikennari Það kom til tals en ég neyta að því það var alltaf hótt kaup við það. Nei, það. Svo man ég hérna, hvort þá þú varst með hann eða ykkur annar, þið fóru með hann í tölkeppni og það gekk rosa vel. Hann fór á Íslandsmóti eftir þetta landsmót og kefti á hann og þar var í öðru sæti og eftir hún. Hver var á hann þá? Trausti var á hann líka. Alveg. Hann bað hann í það líka og það var búið að ganga vel á landsmót og allt í lagi með það að hann eða það býðast bara sjálfsagt að færi með hann. Svo náttúrulega erum við búin að tala með þess að toppa og snillinga. Svo hefur hann náttúrulega verið með fullt af hestu sér og allt lengi Mosó. Nú ertu í Hafnarfirði ekki? Já. Nú er ég hefn búin að vera hér í 8-9 ár. Já. Og kannt vel veður í Hafnarfirði með þitt hús? Já, þetta náttúrulega gamalt hús, keift hérna á sínu tíma þegar það var ódýrt, keifti það með félaga mínum, þetta 16 hesta hús. Er það ekki bara alveg nóg? Jú, það er alveg nóg, já, náttúrulega ekki helmingin í það, sko, en ég leigi bara... Nei, já, það er húsið? Já, ég meina það, húsið. En það fer ekki langt á lakinu? Nei, en það fer á hestanum, það er alltaf... Ég segi, það er númer 1, 2 og 3. Nei, nánast allstaðar, það eiginlega ekkit svona félagst, það engin samstað og menn ekkit að gera neitt, þetta hver að ríði sínu hotni svolítið og það svolítið svolítið. Finnst þér svona hestamennskan ekki í dag að hafa breyst mikið? Hún er alltaf öðru sem þetta nú var. Það var svo gaman að því gamla daga, maður, það var allafan að túrar og Já, svona. Já, maður fór á hvaða lussu sem var í mót, maður, Já. Það var allt í góðu lagi, núna fer enginn að eiga að sko, já, ekki kannski 5 miljónir, en allan svona 10 miljónir hest. Já, ég er að fara ekki nema þessi hestar sem þetta ekki dæfa nema vel að þetta. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Nú er ég búin eitthvað að setja svo liður. Já, en segðum við eitthvað vaður inn í hana, þá hérna... Þú ert alltaf svo liður, það er vaður inn í hana. Og við kynntumst náttúrulega fyrst og fremst allir hestunum, svo fórum við að dinga saman nefnum í handbolta. Já. Og þar tókum við nú heldur betra á þ
Þú varst hérna aðal markvörðurinn og ég var aðal hornamaður. Já, hornamaður. Já, já, gerði náttúrulega örfá, já, já. En menn muna eftir þeim. Já, já, þetta var mjög skemmtilega ár. Og ef ég man rétt að þá hérna varstu með okkur þrótturum þegar við urðum Reykjavíkumeistarar 1974, ekki, í fyrsta flokki. Já, mér að segja peningin ennþá, velanar peningin. Þá var ég svona þjálfarinn eða þess að sá sem stýrði. Nákvæmlega. Og ekki tóma að gefa nettir. Nei, nei, það var sammála. Og svo hérna eitt sem að mér langaði nú að spyrja þau sem er nú alveg sérstætt. Þú ert orðinn hvað gamall? Já, það nú eiginlega ekki gefið upp. Var ekki 39, varstu ekki að tala það? Ég held að sé eitthvað. Það svona auka. Nei, ég var 70 núna 24. ágúst. Og alltaf þessi ekki bara mál að við þurfum að kanna það í metabók Guinness. Já, ég held það. Þú ert ennþá að keppa í handbolta og í marki. Já. Í hvaða liði? Það heitir núna Hvíti riddarinn, þetta sé ég í, það í Mosó. Ok. Og áður en það var, þá var í félagi sem við köllum Jumboys og þar var Keli og Bjarki Sig og allir gamlu afturlýtismennir. Utan til það? Já, þetta allt utan til það. Ok. Já. Þar unnum við, held ég, 6 eða 7 titla. Já. Já, í því liði, það var alveg frábært lið. Og þegar ég hringdi því í morgun þá sagði mér, þetta má ekki standa mjög lengi yfir elja því ég að fara að keppi kvöld. Nákvæmlega, það fyrsti leikurinn á móti Val í kvöld, í eftir afturhaldisleiknum, leiknum sem á móti Haukum, þá vorum við þar á eftir á móti Val. Akkurat. Í utandeild. Og það eru sko Valur, FH og Haukar og það fullt að liðum í utandeildinni, sko, þetta er svo mikið breytt frá því Var. Er þið ekki mikið strákar sem að bara hafa hætt og langar ekki alveg, já. Og þeir sem ekki kannski komast í hópinn strax, kannski ungi strákar sem þurfa aðeins að æfa sig og svona, þetta er bara mjög sniðut. Það eru svo í gólfinu, mjög margir svona boltakallar sem enda í gólfinu. Já, nokkar. En þú ert ekki enda hættur. Nei, og það byrjaði samt í gólfi. Já, já, ég er búinn að vera lengi bæði í handbolta og hestamennsku sem að passa bara ágætlega. Akkurat. Ég ætla nú bara að segja þess að við bara hér með lokið, þetta er búið að vera hressandi og gott viðtal. Samlega, þetta er mér. Áfram og átti eftir að standa í kvöld og ég bara segi, starti þig. Já, ég gerði það, ég er búinn ákveða að vera. Ég verða að segja eina litla svona áður með hverjum Sveinbjörn Sævar, þegar hann var að byrja í markinu hjá okkur í Þrótti, þá var þetta einn ábyggilega sneggsti maður sem umgetur í sögunni. Á þeim tíma varstu náttúrulega frekar fullaður byrjar og þú ætlar að taka með trompi. Þú eiginlega varst á undan boltanum. Svo hægður að þessu á því þá varst alltaf fyrir. Já, ég veit að það er bara svo við, sko, þetta gerir svo því, sko. Takk fyrir spjallið. Takk, Unnur.